IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagpalagip pa iti Provincial Veterinary Office iti Anaya Panagan-anad iti publiko. Seknan karay iti uleg at tatap na pudot at ipanyempo o gaputa da iti posibilidad na nga agsapul da iti nalamiis a lugara. Inlalawag ni Dr. Lloyda Valenzuela, Provincial Veterinariana, no makagat ti maysa tao ti karasaen when venomous snake kat kasapulan nga agturong nga insigida iti Rural Health Unit when iti kaasagana balay pagagasan at tapno mabigbig no nagita nga ulag ti kimagata uwen saana. Aglalo no karasaen di jay ay ngatan tayo laing apo kasi no karasaen digitay venomous snake sa na tayo diretso iti puso ti tamada. Hanga kasla iti rabies nga tito suruten da kadya nati nerbyo nga kaya nabaybayag nga umulit tayong tautek. Depende kung anong site ng bite no. Kasi pag ti ulo 20 ulo ket yan det asideg ti mata ti kagat de aso at tendency na listomet nga umulit yan tautek. Yan de gita ti uleg ti surutan na dana ti dara. Sa lalisto jay epekto na ditoy puso tayo. So pa-identify tayo lang kaday aglalod da dagitay met taga environment and natural resources iti kadaili yung bite ng isang venomous snake usually is yung fangs de duang ngipen da makita tayo no kanya duang tuldok ti nagkagatanda yan no digitay non-venomous kuna tayo kasla kung digitay constrictors digitay kwa ti paraan da ket di constrictor ket bekelan na yan no digitay la ang kumagat kasla digitay ang tawag na kadagiti nga minan nga uleg taltalon kung kunada diti agkain lang hindi wala siyang fangs wala siyang venom nga mai-transmit. Okay, so again be careful dati nakita mi din na minsan nga last year sa 2 years ago pinag-surveillance mi iti may isang ilikit at dapat nga ayun dito kulungan ti tarakan doon malala po ko namin delikado di siya po rattlesnakes kita karasaen kitanta idano agan na tayo. Kabayatan na imunan nga inbatot ni Provincial Health Office nga awan iti supply ti anti-venom vaccine na dito'y probinsya iti Agdama. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.